Nawq-anr shir mya lawr, aqgar ya ir ghawq ni aer ma. Nar teumirnae baqkhawv janr ngae nar, tsawrkaq geuf ir-euq laer-awq aer nya nga, guiqlanq sharnoeq ir-euq yawnyaf lawr. Nar aqbur-aq nar Kalizaq maqngeur maqngeur laq? Maqngeur-a lawr. Paershuir miqzanr maqsiq, lafbuiq zanr maqsiq dawqtaq ngaq laer haw-eu nga gawr baftaq gar haw ngae lawr. Aerkhawf jeq maqngeur-a, nyiq ghaq yawkaq sheuqdanq dzaq-eu laer aer-eu jeq-aq, smrmawf tsawrkaq-anr cafnaeq jawrnaeq nar yawmuiq taef-a lawr maqngeur-a laq? Teumirnae, aqdui ha iqnan cafnaeq jawrnaeq-euq lof-aer yawqghaq navluf yasiq nya ngar teumirnae aqjeq maqjanr ni jawr-a laer, aqjeq jawr geuf-eu maqsiq laer heulof maqya dza gharduq lawr. Smrmawf tsawrkaq-anr ya cafnaeq ya jawrnaeq nga lawr. Nar teumirnae iqnan ngaq bae ghaq bifnaeq-a sher laer, saqlaq artuq aqyawf kur nga laer, ngar jir nae larkeuv-awr nae yawnyaf-anr laf jawrcaer naeq-a ma. Mircif nar, mirnan nar, aqyawf bimaeq le. Yawbae ngae mir-awq aqyawf bimaeq le gawr ngar jawrgar tsawrhaq shir gar lawr. Nar mirnan tsawrhaq duqpanq gar jir ni aqyawf parbi maeq, aqyawf taef dawr dzaeq-a lawr, ngar nar sheuqghae laer lawr. Nar sheuqghae maqjawr mir sher lawr iqnan. Nawmaf nawr-anr jawr paq lawr, sheuqghae nya jawr paq lawr. Iqnan aqyawf dae dae sheuqghae gar haw ngae nan-anr shir-a mya lawr. Aer ma, ghaenya haw nawr-aq, aqyawf keutar dae nae tiq ghaq sheuqghae lar nawr-aq muiqdzaeq-a. Aer-awq ngar jawrgar-awq maqjawr-a lof tsawrhaq laer arciv sheuqghae nya lawr. Nar teumirnae aqyawf sheuqghae-awr nae ngaq bae dza laer lof-aer nga lawr. Aerkhawf ni Jarlif dza gar maqle-anr keuv-aer ngar heulof-aer ma-ar lawr. Tsawrhaqzaq ardanq bae ngae lof-aer ghoer-eu gaq-anr nae maqdaef saef nya. Tiqghaq navnav zanqler-a lawr. Ardanq bae ngae lof ghoer-eu gaq laer heulof-aer gaqgaq lof daef saef maqmawr haw-aq nga jir ni lawr. Nawmaf mr ngae baqyaq guq guq ngae lof gaqgaq daef ma nymr. Aqbawr deuq. Aerkhawf ni ngaq nae noeq-aq, gaq-eu mawf-eu laer aer ganr hmq nar, arcuiv yaq jawrle laer tsawrkhav khavlar-aer nar ghawq-ir nga ghawq-ir-eu lawr. Gaq-eu mawf-eu gar hmq de. Aerkhawf ni aqjeq ha yawdaef daef-eu nar, daefsaef nya-ar tiq hmq jav-eu nar, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq haw gaq-awr gaq-ar daef dawr daefsaef laer maqngeur nar, ardanq bae ngae lof-aq, maqgaq nya nga tsawrhaq tiq ghaq ngaq nae haw-eu de. Ngaq nae mawr-euq aer ma myaqdzaeq pav lawr. Ardanq bae ngae-aq, yawduir gaq, saqlaq artsaq ngaq bae lof maeqnaeq laf le yawbae ba lawr. Ngar irkanr ghof-ir ngae aer ma. Aqyawf-euq saqlaq ma miq or teu, saqdawq-anr dawq-anr ghae jeq dza ma de. Aer ma, kawqtor ma lawr aqcuir dza. Aqyawf nyaf yaqguq guq ngae, aqyawf laer aernaeq jeq, ngar gaqnyir ir-a de gar dawqtawq de laer aer-awq ni dawqdawq jawr-a de. Nar, tiqaeq jawr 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 keuv-aq yaq laer-aq, aqyawf-anr dawqdui aer nar kar nmr oe nawr laer aer mae jeq, maqpar dawq ma laer. Teumirnae yaqguq guq ngae tiqjeq tsawrkhav khav nar tiqjeq laer beugar-ir nga. Tsawrhaq yaq teu nar aqjeq ha shiqshaq jir paw jir khoerlof-aer dur-a jeq nar, yaqguq guq ngae-aq lawqdzaeq nga khoer, aqbur ghaq ghawqmuiq dzaeq nga. Lar tiqaeq daef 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 nar arkhof lar nar, nyiq ghaq luf tsawrmawq mawq lar-eu baqdanae, yaqguq guq ngae lof maqmuiq-eu pyeuf-ir, yaqguq guq ngae lof maqlawq-eu pyeuf-ir nga. Nar teumirnae aryaq-eu yaq lafkhoer pavhaq-anr javlar shaw-iq, garkawv javlar shaw-iq. Teumirnae garkawv heu javlar ngae tiqjawr, khoerngae lof-aer maqgaq nya-awr, ardanq bae ngae lof maqmawf-awr, ardanq bae ngae lof-aer maqjanr keuv naeq nya, maqmr keuv naeq nya khawf ni, ghawqshaq hawgaq hawgaq-aer yadaef davlef nga laer heulof-aer janaeq ma lawr. Jarlif lafkhoer maqle-anr keuv minav nae lawq. Teumirnae aqjeq ha ardanq bae ngae lof-aer nawr-aq tiq ghaq maqgaq nya. Nar myavpyawq narmaer jir yaqguq guq ngae lof-aq tiq ghaq maqmuiq beuq maqngeur laq. Yaqguq guq ngae, yaqguq guq ngae ardov ghanr jeq arnav mawf paq nga laer hawsher nawr, nymr keuv ni-awq uqduq paw kavpyawr-a laer, arnavni tsaq le ghaq maqngeur-aq lor. Nar khoerngae lof lawq mya nawq-anr bae nymr sharnoeq-a sher. Maqlawq-a lawr. Yaqguq guq ngae lof tiq ghaq-iq maqlawq-a, tiq ghaq-iq maqmuiq-a. Nae aqgeu ghaq nar yaqguq guq ngae yawmuiq. Aqyawf khoerngae mrnav maqtser muiq ghaq teu khoerngae lawr. Aqyawf nar arkhof-a cuiv lar-euq mirnae lawr. Ngaq-iq bi-anr jav nar lawq ghaq teu khoerngae lawr yaqguq guq ngae. Nar nymr-aq uqduq deqdeq-ir keuv-a haw. Nymr-aq uqduq deqdeq-ir keuv lar lawr. Heu nar ngar artirbae mawf-eu nar, ardanq bae ngae lof-aer tiq ghaq-iq gaq-anr nae maqdaef saef nya. Nyiq ghaq yawkaq teu ardanq bae ngae lof-aer gaq-anr nae, ardanq bae ngae ngar nawq-anr gaqnya laer tser pov aer nya-awq ni daef myanr laf nar nyiq pov deuq maqaer keuv nya pyeuf-ir nga lawr. Teumirnae, heu nar yawqghaq navluf ardanq bae ngae lof-aer maqdur-a de laer. Nar teumirnae nawnyaf jir ni yurtaf dzeur nae daef ngae hawr nae maqyurtaf dzeur ni daef ngae maqdur ler-a. Nar yurtaf dzeur nae daef-awr nae yaq jawrle-awr nae daef maqdur ler maqngeur-a laq. Hawr nar, aqnymr nawnyaf arcuiv ghaq anrluf ngae daef hawr nae ghaq baq-ir-awr nae ghaq teq-ir nae daef-eu maqdur ler-a nar. Tsawrhaq yaq teu. Nar teumirnae, artiv heu yawqtiv navluf aqdir ha yayawf lavcoer nga nuisawr taeq pyeuflar-eu garkawv teu lawr. Iqnan taef-aer par gaq mya mawf mya laer geuf khoerjeq maqngeur nga lawr. Teumirnae Jarlif tiqdeuv gui-a ma lawr, Jarlif hawsher-a lawr, muiqteuq anr deuq lawr. 1 Gawrliqtu-euq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 11 lafkhoer lof-aer taq nga lawr. Heupov-aq Jarlif le-eu ma de-a lawr. 1 Gawrliqtu-euq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 11 nae 11 taef-aer gui ma lawr, 12-aq kar nmr ba ir ma lawr. Ngar gui ma de lawr. Ngar zaq yawnyir pyeuf ngae, zaq yawnyir lof-aer ngaeq-awr tmr-awr, zaq yawnyir lof-aer nuima taq-awr, zaq yawnyir lof-aer sharnoeq sharsawr-euq ma. Nymr ngar tsawrkhav khavlar-euq mirnae, zaq yawnyir-euq nuinoeq byaerdzae jir-euq ma. Nymr-aq, aqdui yamawr luf-eu heu-aq, pyawq haw-anr hawluf-eu gar dur-awr, maqmawr shawrlar-eu aryamq khoer keuvle ngae, myavpyawq ciqdaq-awr yamawr taef-a laer lof-aer taq nga lawr. Aermawf nar, zaq-anr ngae, zaq ngae ngaeq ngae jawr-euq garkawv khoer, tsawrkhav khav-aer nar geuf nya mae-aq? Maqgeuf nya. Zaq-anr ngae beu aqdirhaq irshuir shuir-aer huqmaq taef myanr irshuir huqmaq lawr-eq. Nawqha heulof-aer nir-a nir-a maqpar dzawr ghaq nymr-aq tiq-aq jawr ma laq? Zaq-anr ngae-aq cirjoe joe-eu, gaqdui joe paef jir keuv-a keuvni lawr. Aermawf-eu nar, zaq-anr ngae noeq-euq nuinoeq khoer-aq, tsawrkhav khavlar nar maqgeuf nya aer nga. Nar ngar iqnan ghaq bifnaeq mawf-eu nar, nawnyaf maqsheuq danqdzaq ngae noeq-euq nuinoeq khoer lawr, sheuqdanq dzaqdzeur nar maqgeuf nya. Aqjeq mirnae sheuqdanq dzaqdzeur nar maqgeuf nya. Eqbi-euq nuinoeq aqnyir, aqnyir-aer jawr khoer nawq tsawrmyanr. Aqkaq paw lawr. Burmeu, burmeu jir khoer ngae eqbi bae maqdanqdzaq-aer ngae noeq lof maqdanqdzaq. Maqdanqdzaq-aer ngae nawr-aq, aqjeq laer noeq-awq yawf gar nga heu lawr. Aqjeq laer sharnoeq nae aqjeq laer mr-awq yawf gar nga. Nar, eqbi jir ni burmeu bae maqsheuq danqdzaq khoer noeq-eu khoer nuinoeq khoer maqgeuf nya. Nar maqgeuf nya-eu baqdanae nuinoeq khoer dawqtawvluf nawnyaf tiqkawv lof maqjawr taq-awr nae maqsheuq danqdzaq ngae nuinoeq khoer dawqtawvluf aqnymr sheuq danqdzaq nar maqgeuf nya. Nar aqjeq mirnae maqgeuf nya, nuinoeq tiqgar taf-awr nuima tiqgar gu-awr nae jadaef davlef nga nymr pov jawr nar lawr. Teumirnae gar aertaq ngar zaq yawnyir ngae-aq, zaq yawnyir ngae lof ngaeq-awr, zaq yawnyir ngae lof-aer daef-euq ma laer aer nga. Aerkhawf iqnan tsawrkhav khavlar-eu mirnae, tsawrkhav noeq-eu lof-aer, tsawrkhav ngaeq lof ngaeq-awr, tsawrkhav mr lof mr-awr, tsawrkhav dzaq-eu jeq dzaq-awr nae daef ma laer aer nga lawr. Jarlif baqlaqtav Gawrliqtu-euq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 4 lafkhoer aertaq-euq, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, nuima ghawqmanrni taq-awr nae, aer ma, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu mae aer nga. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq de. Teumirnae aqdirhaq nymr-aq gaq-eu jeq khoer-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr nae ghawqshaq gaqnya-eu mae aer nga. Tiqpov nar, nawq-eu miqyaq mrlaeq-eu maqaer, nawq-eu aqdzer-aq mrlaeq maqaer, aqdirhaq nuinoeq ghawqmanrni ya sharnoeq mawrlar nya laer ngaeq maqngeur, paelar nya laer daeq maqngeur. Ngaeq-eu tsaqlar ngaq laer ngaeq mawf-eu jeq ngaeq-awr, iqnan-aq ngaq-anr tsaqlar-euq mya laer pansoer ni ngaeq-eu khoerjeq maqngeur lawr. Nuinoeq ghawqmanrni ya sharnoeq nga. Ngar ngaeq maqtsaq-eu jeq ngaeq nar, nar ngaeq nar lof pyeuf-ar jeq nga. Maqngeur-eu jeq aernar-awq heulof pyeuflar-eu jeq nga laer lawr, heulof deuq ler-eu jeq nga laer ghawqmya jeq ya sharnoeq nga lawr-aer nymr nar lawr. Khoerngae aqyawf tiq ghaq taef dov nga, aqjeq-aer ngaeq aqjeq-aer daeq-awq ni nawq-anr tiq ghaq aerlar maqjawr ngeur mae-aq. Nawr aqjeq dzaq mawf nya-aer nawr aqjeq dzaq aqjeq dawr-awq ni tiq ghaq aerlar jeq maqjawr. Nar nymr nar, heulof maqgeuf nya nga nyiq ghaq tiq ghaq pyeuf-ar mirnae, tiq ghaq aerdawq tiq ghaq yawmuir narhaq nae daef nga. Nar Jarlif tiqdeuv par aertaq-euq, heugar par aertaq-euq, ghoer-eu gaq-eu jeq aqmyav maqnav jeq maqdzanr ghae-a jeq huiqmawf manrmawf-eu nuima maqanr-a laer nga lawr-eq. Myav maqnav, myav maqnav, myavnav, myavnav aernar ya sharnoeq-a lawr, myavnav aernar lawr. Nar teu dzanr ghae-eu garkawv teu jir ya sharnoeq-a. Tiqpov navnav dirhaq myavnav lar nya. Nyiq ghaq luf yaq dzawr nga nar nymr nar lawr, nymr-aq yaq dzawr mirnae lawr. Aqgeu jeq-awq ni yawshuir-awr dawrluf-anr ghaq pofjawr myav mqbi nav-eu gharduq lawr. Yawjeq maqjav aqnyir-awq yaq dzawr mq nga. Nar aqbi-awq yaq dzawr nga khoer lawr. Nar aqbi-awq ni tiqpov navnav yaq sar nar pyur baf-awq ur naeq mawf maqngeur laq. Ir aqjeq ur naeq ngar teu ngaq-eu yaq-awq maqngeur gar aqyawf yaq taef laer lawr, ngaq-eu pyur jir ngeur-eu beu ta laer lof noeq-ar nya. Nar teumirnae myavnav-ar jeq dov-ar nga tiq ghaq tir ghaq lawr. Nar ghaq jir ni aqyawf yaq-anr ur naeq mawf-a, nar iqvi jir ni urlur noeq-aer nya nga. Nar teumirnae ghoer-eu gaq-eu jeq aqmyav maqya nav-aer nga, maqya janrghae-a laer. Janrghae jir maqmuiq nga lawr. Janrghae-aer nae bi noeqshaq lawr, ngaq jir aqdui ghaq civ bi noeqshaq bi noeqshiq lawr. Heulof janr-awq ma, nawmaf janr-awq ma. Ngaq jir-aq nuima civ bi nar lawr. Ngar janr haw naeq-a laer lawr. Janrghae-eu nuima teujir maqya-anr nga lawr, ghoer-eu gaq-eu jeq nuima-anr tsawrhaq lawr. Nar teumirnae iqnan ngar ghaq bifnaeq mawf-eu nar, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq myav maqnav-eu taf maqjanr ghae-a lawr. Nar teumirnae, heu nar-aq aqdirhaq Kalizaq mr paq ghae jeq pyeuf-eu mae. Mr ghae baq arshuif, ngaq-euq Kalizaq arshuif laer kur tiq ghaq aqjeq laer kur aqjeq pu laer kur-a ghawr, ngaq pyaq lar taq ngar ngaq-anr maqdeuq, khoerya nuv laer kur-a lawr. Khoerya nuv ghawr danqdzaq-ir-aq, danqdzaq-ir nya laer-a lawr. Aqjox pyeuf-a ngar siq-aq ma nawr danqdzaq-ir-euq, danqdzaq-ir-euq jawrnan tiqjaw taef jeq nga. Nar ngar jawrgar bae mawrner aqjir caf nae dzaqle-a le. Nar dzaqle nya laer-aq, ur aqyawf aqnyir shirler nga-aer, danqdzaq-aer teq-aer taef-aer dae aqyawf aqnyir shirler nga laer. Nar aqyawf aqnyir shirler nga laer aer-eu khoer-aq, tiqghaq navnav Miqyaer maqsiq nya-ar deuq beu, aqcu yawshuif-anr mir-aer nga laer maqsiq heulof pyeuf-a nya nga-a. Gaq-awr ma nawmaf heulof jir dzaq jeq bawr jir ni, aqcu yawshuif-anr mir nga laer, aqcu teughaq baqda nae pyeuf-eu jeq nga laer lawr. Tav laer huiq-ar yuf-eu gar nae toq heulof teuv nga-anr hawngae shirler-a jeq. Nar shircaev mae, gawqbaf soq-iq nae shircaev dzeur-euq nga. Nar shircaev dzeur nga laer, aqyawf aqnyir shir gar haw-ir laer par-ir nya, aqyawf aqjeq-aq par shirler nga nar. Aqyawf aqjeq-aq, arnar nawr jircaer bar-euq yawshuif heulof pyeuf-ar nawr aqjox noeq nya. Hawnar aqyawf miqyaq-eu ghaq pyur-ar jav-eu bafdov bafdov-aer aqyawf aqjeq-aer ghaq tawq-anr nae ghoflar-euq yawshuif mirnae lawr. Aqyawf har ghaenya gar nae lavsav lavsav aqyawf aqjeq yaq-ar bae-euq boqsaf. Heumir tsawrhaqzaq teu sheuqdanq dzaq dzeur-euq nar-aq, yawf keuvle nya nga, yawfjir lafkhoer. Nar teumirnae aqyawfnyaf yawfjir lafkhoer yamawr nga tiqjawr, navtaf daef davle-aq jawr maqsiq daef nymr keuvni-a ghoer-eu gaq-eu jeq byan nga laer yamawr lar. Or, aqyawf jir-aq khoerkuir laer heu kuv kuv shir laer-a jeq. Nar mawq-awr uqmyanr, yawmuiq-anr maqlavsav nar maqdaef nya nga laer aer gar nae, dawrlof daef-ar nae tawv beu-ar nae ghoflar nae jawr nymr keuv ngaq saqma cir geuf jawrluf mae-ar lawr. Teumirnae, iqnan laqkhaq caer taef-aer dawq-eu Miqyaer-anr hageuf maqngeur. Iqnan nawr mawf ngae nawr gaq nga taef-aer hageuf maqngeur. Shaq-eu zanq-eu jeq keuvle-awr nae noeqshaq-eu jeq keuvle khawfni, tiqkawv lof yadaef dav-iq mae de. Navtaf laeq-ir dzeur-euq jeq khoer-aq, bofli-a pyeuf ngar nae aqdir ha lawr. Nar navtaf pyeuf lof par pyeuf nar beu, parya uiqlar jeq aqcawq. Parya uiqlar jeq. Nar, lafov par-ir ma lawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqghae-a aer nga. Nawr nawq Miqyaer gaq nar, nawq Miqyaer yaeqbawq saerlu maqjanr. Janr ma nawmaf gaq nar. Janr mae-aq? Tiqghaq maqjanr-ar lawr. Nawr jir nawq aqdzer-ar gaq nar yaeqbawq saerlu-eu tiqghaq maqjanr. Nar yaeqbawq saerlu janr-eu ghaq yawqha aqdzer-anr maqgaq, yawqha Miqyaer-anr maqgaq-a. Aqcawq aqjanr ghae. Gaq gar nae diq ma laer diq-a. Gaq gar nae, gaq gar nae-euq ja doer ma laer aer ma. Teumirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, arma ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqghae-eu uqtaf, yawqha-euq nuikhanr maqpov-a. Aer bi-awr aernaeq ma lawr. Navtaf-aer nar yawqha nuikhanr maqya pov-a de-a lawr. Yawqha nuikhanr, yawqha nuinoeq, yawqha geufmawf-eu jeq maqya pov-a. Aqbur aqyir ni yawqha nuikhanr, yawqha nuinoeq maqya pov-a. Heu nar dawqmaeq dawqtsov tsov taef mirnae heu haerlaf-anr nae nawmaf-anr ghaq bifnaeq-eu ma de. Yawqha-euq nuinoeq yawqha nuikhanr taer geuf-eu tsawrhaq nar, gaq-eu jeq maqanr. Gaq-eu jeq anr nga lor. Yawjeq mirnae dzar-aer shaqjir, shaqjir smrkiq oeq kiq taer dzaeq-ar nga. Nawq miq-aq bidzaq-aer nawr taer dzaq jir nar, gaq-eu anr-aer nar, maqanr-a. Gaq-eu anr-aer nar, maqanr-a lawr. Tawr tiqkawv lof-aer bir-awr tiqkawv lof-aer dzaq nar, ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu. Aqgar ir-awq tiqkawv lof ir nya nar muiq nga, aqgar can-awq tiqkawv-awr can nya nar muiq. Aqjeq dzaq-eu jav-awq tiqkawv-awr dzaq, dzaq-eu jav nar muiq nga lawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, teulof mae de. Teumirnae, yawqha-euq nuikhanr maqpov-eu taf, nuima paerlar-eu maqkawr-a laer nga ghoer-eu gaq-eu jeq-aq. Nuima paerlar-eu jir maqkawr-a jir. Kawr mya, aqyuif-aq maqkawr jav laer ngaq-anr yawkawr nya nar. Nawq-anr kawr mya nuima paerlar. Nuima paer-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq nuima paerlar maqkawr-a laer aerkhawf ni, kawr nar-awq ya baf puv-ir nga nae lawr-eq, maqkawr yageuf gar nae lawr. Kawr nga laer maqgaq muiq nga. Kawr nga laer maqgaq muiq nga lawr. Kawr nga gaq mya. Or, par muiq nya jeq. Nuima paerlar ma kawr nga nae par gaq dzaeq-a lawr. Nar nawq lawr nawq paerlar kawr mya. Ardeuv deuv ngae, Iqvir-or laer kur gar nae, kur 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 mq gar nar, Iqvir-or! Kur lar-aq. Arlawr ghaq-ar jeq jeq ni kawr mq-aer ya lawr. Nuima paerlar lawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq nuima paerlar maqkawr. Nawmaf aqdzer ya tawr gur naeq-awq ma. Or, ngapyaq gur naeq nar ghawqmya pov ngapyaq-awq ni. Ngapyaq nar ngar maqgur-a nar ya par. Ngar nar ngapyaq maqgur dzaeq-a cawq par maeq gar nae. Aer-awq navtaf ngar jir ni par gur ma Iqvir de nawr jir. Yawqha navtaf-a le, yawqha navtaf jir-a le. Yawqha navtaf jir-a le. Nawr par gur ma laer. Ngar jir ngaq miqyaq jir gaq ngar maqpar ya gur ma. Teughaq nae nuima yawlaf-aer maqpaer lar-a laer nga lawr-eq. Nuima paerlar-eu maqkawr-a laer. Nar gar tiqdawq bae aer-aq nga, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a aer-aq. Nawq ha caer ma-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr, maqtsaq maqdawr jeq aernar ghawqmya jeq jav nga. Jeq navnav jirbaq dawr-eu paiq daq-eu, hawr nae dawqdae gha-eu, bawvpaq navni gha-eu, muiqteuq paw navni gha-awr nae miqyaq dzaq-eu dawr mqjav ni bishaq-eu, yaqmiqyaq jir ni dawqdae gha-eu ngapyawq-awr laef muiq-eu arjeq yawdzeu lar lawr-eq. Muiqteuq jir aqjir-aq taf poeq yawdzaeq lar aqjeq geuf maqjav geuf-aer, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, heulof maqjanr-a laer aer nga. Aerma tsaqtsaq ni janr nae yadaef nga nae-awq. Ngar mae-aq, teumirnae aqjeq ha, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-a laer. Yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae aer nga. Nawmya laq narhaq ma de nymr pov jar. Nawmaf-anr maqtsaq maqdawr jeq janr nga laqkhaq caer mae-aq? Aerkhawf janr ma laq nar nawmaf. Janr nga lawr. Nar yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer janr ma gaq. Yawtsaq yawdawr jeq-anr. Or, ngaq-anr caer mae. Ngaq-anr pyur tiq baf tiq baf laer bifnaeq nar, tiqjeq bifnaeq nga tiq baf jeq maqjanr nya gar. Arlawr tiq-anr jeq-anr bifnaeq nar, aqjeq yawr nya-eu laqkhaq caer jeq-anr arlawr. Yawmuiq jeq-aq tsawrhaq-awq laqkhaq caer mae. Yawmuiq jeq janrnaeq nar laqkhaq caer mae-aq nar nawq miqyaq nae. Caer mae taef aqli nar maqngaeq-a de, laqkhaq caer gar nae. Ngar-awq maqngaeq, ur laqkhaq caer nya mae taq-awr maqngaeq. Nar, nawq-anr iqbir yawmuiq jeq janrnaeq-a laqkhaq caer mae-aq. Nar yawdoer jeq janrnaeq-aq nar lawr. Aqbur deuq nar civ doer dzaeq mir-a. Aerkhawf tawr maqbi ghae mawf nya arlawr-eq aerma. Maqtsaq maqdawr jeq-anr laqkhaq maqcaer ni ghae lawq. Aerkhawf nawr pyaq tiqjawr jawr nar maqtsaq maqdawr jeq-anr civ laqkhaq caer mir ghae-aer gha iqbir bi shaq law laer deuq-aer. Tawr maqya ghae arlawr. Ngaq miqyaq-awq tawr ghae mae. Aerkhawf ngar nymr daeq ghaq nar nymr ngaeqcawq shawr mar. Aqjeq nga nar, ngaeq maqngaeqcawq-ar khoer aqyawf gar nga. Aerkhawf ngar ngaeqcawq naeq gar nae yawmuiq jeq lawr-eq. Aqbur deuq-aq lof-aer civ ghae nga lawr. Aqbur deuq-aq, aqbur deuq-aq. Aerkhawf ni, aqduimaf-anr ghawqshaq par haw gaq paq-awr, ngaeqcawq-anr ngaeqcawq-anr shaqsaef ngar ta laer. Nawr noeqgaq-awr ma, tawr noeqgaq-awr ma. Noeqgaq-awr ma, nawmaf tawr yawqha dzer ya. Yawqshaq gaq-anr par nga dawr nga nar ngaeqcawq-anr ngaeqcawq-anr yawshaq saef gar lar lar. Nawr noeqgaq-awr ma nawmaf. Teumirnae guiqlanq dawqmaeq-eu garkawv-anr nar dawqmaeq dawqtsov tsov nar ngar Jarlif heudeuq ghawqmya garma dawqmaeq dawqtsov tsov naeq-a. Aerkhawf ni, dawqmaeq dawqtsov tsov-aer nga laer-aq, nawqha-euq nuinoeq nawqha-euq nuidur yashar noeq-a jeq lawr. Aqjeq nga aernar gar nar maqtsaq maqdawr jeq-anr laqkhaq maqcaer-a laer, yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae laer aertaq nga. Aqsur-aq maqkaq maqmuiq jeq tiq ghaq maqgeuf mawf-a. Aerkhawf ni noeq-ar ngae mrdzeur shaw lawr. Ngar dawqcar tiqbymr taef taq-euq ngar nymr lawr. Aerma ngaq pyaq car nya-anr siq-a lawr. Aerma arjir ha noeqlar ngae-aq mrdzeur shaw-iq-a laer lawr. Teumirnae, ngeurmya noeq-ar ngae tiqpov navnav yawdoer-awq ngaeqshaw, maqmuiq jeq-awq ngaeqshaw laer, aqtiq awqkawr-ir ma lawr, hawqmaeq maeq-ar nga jeq lawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr daq coer-awr, ardanq bae dawq mae le, dawqtawvluf-anr kamq coer-eu mae. Aermawf nar, ngaq-anr ngaq miqyaq-anr gaq nar, aqkuir khaeq-ir-awq ngir, yabaef baef-ir-awq ngir, kuirshir lafshir shir-ir-awq ngir, gaq nar, daq coer mae-aq? Hageuf coer mae-aq? Maqgaq nar yawkawr shir nar-aq yasheuq par-ir bo laer gawr noeq-a. Geur-aq, nawmaf dawr noeq-a. Maqgaq nar lawr. Nya daef daef-ir maqaer, kuirkhaeq lafkhaeq khaeq-ir maqaer, kuirshir shir-ir maqaer, aqjox-aer paq nga naqbawq bawq-ir maqaer, gaq nar, gaq nar bosav coer bae-aq. Maqgaq nar lawr. Teumirnae yashar noeq-a lawr. Iqnan maqsheuq danqdzaq-eu nar kamq coer ma. Aqyuif bi aqjeq maqdaef-eu gar laer, heulof noeq-a nga lawr. Teumirnae ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr kamq coer-awr, dawqtawvluf-anr jan coer-eu mae laer nga, dawqtawvluf-anr noeqtmq coer-eu mae laer. Aerkhawf ni gar dawqtsuif yawnaf tiqdawq-anr nga lawr, dawqtawvluf-anr kamq coer-awr, dawqtawvluf-anr jan coer-eu laer. Teumirnae jan coer-eu aer gar hmq nar, Eqwi aqyawf miqyaq-anr bae 100% ya jan coer-eu. Maqngeur nar harsiq harsiq laer myanr ngaq miqyaq ngaq gar ir-awq ni jeq maqjan coer nya-aer nar aqjanr nya mae-aq. Aqjeq dov-ar cae zaq-eu dov-ar nga. Aqwi ghaq jir gaq-ir byov mya nga nymrcif-a laer jeq jan maqjan coer nya ha aqjox pyeuf-eu mya laer bar noeq nar, ghoflar nar nuima par paer mawf par daeq ma ghae laer. Aqheu aqdir ha jan coer-eu nuima heu, aqdzer ya-anr miqyaq nar jan coer-eu nuima heu ya-anr, maqjan coer-eu nuima anrni taqjanr dov laf. Nganyaf dzer yaq-eu yawfjir aqkhoer aqcuiv daeqdzaq ma lawr. Yawshuif yawdawr paw-aer nar nganyaf dzer yaq nar, daqba tif taq taq-a. Pyur yawq gar nae maqbi siqni laer tiqshuif lur tiqbaf taef-aer ymq dzaeq-awq jav-a jeq. De, ngaq-euq soqtov laer ymq-ir nar lawr. Aerkhawf ni tawr maqmar aqcur caf-ir dzaq gar maeq-aer nga nae teu nar nar ya dawrmawr-aer maqgaq-eu ngar nae aqgar ir-aer ir-awq laer ya cae-a iq laer bu-aq. Aerkhawf teugar maqaer lef ni, pyurshuir ymq paw hawr nae yawdaef daef-eu paw, yawshuif yawdawr yawkhar yadawr-a lawr. Ghawqmya pov ngae yaqguq guq mirnae nymr-aq tsawrmawq mawq-aer nga yaqguq guq ngae nae sheuqdanq dzaq nga nganyaf. Ngar arkhof 20 dzaeq-ir ngae nae yurdanq dzaq nga. Or, nawr arkhof lar-euq tawr sheuq nae nawr tawr daef nya mae. Aqdir ha ardanq bae ngae sheuqdanq dzaq-euq ghawrmq bae ardanq bae ngae noeqtsaev-anr bae yashar noeq-a lawr. Aqcawq aqjeq laer ngaeq-a jeq laer jalar-awq ni, nar ngar garkawv tiqkawv ja naeq nya dawq oer lawr. Aqpiq hawr nae aqbawr nyiq ghaq jawr-aq jeq, tiqjawr-ir maqnoeq shaq haw-eu, tiqjawr-ir maqngoer haw-eu. Nar tsawrhaq tiq ghaq khoer aqpiq aqbawr nyiq ghaq bae yamawr nga tiqjawr. Or, yawr iqtsaq-aer jeq aqpiq aqbawr nyiq ghaq jawrjanr nae maqngoer ni maqnoeq shaq ni-euq, maqcae dzaq ni daef nya nga heu laer. Tiqpov ya lavngoer naeq haw nga laer lawr-iq, jawrjanr ya lavngoer naeq haw nga laer aer-awr nae, le-awr nae cawq ler-aq jeq. Aqpiq-awr aqbawr-eu laer aernaeq-ir nawnyaf jeq mir-aer maqcae dzaq ni maqngoer ni, tiq ghaq tirghaq dawqdoer dawqcoeq dawqdav maqngaeq ni laqkhaq taer caer caer daef nya nya teu. Nar, teulof noeq-eu baqdanae tsawrhaq khoerghaq le-awr nae aqbawr bae aernaeq nga, ngaqlanr piq-ir ma aer nya laer lawr. Ngaqlanr piq-ir ma laer. Nar, lawrgawv irkeuv nya laer, miqdiq ngaer yaf nya bawr-a laer aernaeq nga yawf. Miqdiq laf ler-a. Caev of le nga nar, aqpiq-aq jawrgar caev of le nar, or, aqpiq-awr aernaeq, aqbawr guv dzaq nga. Arlov goer dov-aq mae jeq uv zawr lar-iq. Ngaqbawr shir nya, ngaqbawr shir nya laer. Nar, aqbawr aqjawr bawr caev khof-aer, arlov nawq nymr miqdzaq puiv dzaq jir-awr nae aqpiq aqjir puiv saef nga. Teumirnae aqdirhaq-euq lafkhoer nyiq ghaq taef jawr-eu teu pawsuf armyavni jav-awq ni, ghanrcae tiq ghaq lar anr nar pavhaq-aer jav-ar shawq nga. Pavhaq-aer jav-ar nga. Nar ghanrcae teughaq nar Sanqpaq Yeqsur bijawr-awq laer aer geuf ma lawr-iq, arsaq saq-ar nga lawr-iq. Ghawqmyanr par ja ma de arlawr, saq-ar tmq nuima paer-iq. Nar teumirnae aqdirhaq-euq ghanrcae teu maqmuiq-eu tsawrhaq tiq ghaq lar anr nar pavhaq-aer jav-ar shawq-a. Aqjeq nga nar ghanrcae teughaq nar dawqcaf caf-eu teu maqmuiq-a. Ghanrcae teugar maqmuiq-eu tiq ghaq jawr nar dawqcaf caf-eu teu maqmuiq-a. Aqpiq-aq tiqjeq tsaf nae, aqbawr-aq tiqjeq tsaf nae-euq shoer-a lawr lawr. Aqbawr-aq budzaq maeq laer naeq maqnga, aqpiq ghaq miqdzaq puiv saef nga laer. Aerkhawf nyiq ghaq luf maqshir ngaq-ir. Aerkhawf tov kav jawr-eu ghaq-euq maeqboeq-eu baqdanae aqjeq-a pavhaq-aer jav-ar shawq nga. Maqsiq-awr nawq-a lawr jav haw ma yawqjir lafkhoer. Or, nawqbawr barkar lawr kef-ir, bi ardawr dawr jawr mae haeq ni aqbur nae, aqsur-aq pyeuf haw-aer lof-aer aqli aqli jawr ma. Ngar mq pyeuf haw, artuq pyeuf haw ma tuq. Aqvi pyeuf haw ma aqvi-awq. Yawmuiq ni aqvi le. Nar aqbur-aq, dawqcaf caf heu maqngeur gar maqaer, ngeur gar maqaer, tiqpov navnav dirha lafkhoer yawmuiq nga laer noeq khoer yawdoer jeq pyeuflar nya nga laer, heulof-aer ghaq bifnaeq ma lawr-iq. Teumirnae arsaq saq-aer gar Jarlif tiqdeuv gui ma lawr. Heugar smr jeq jav nga. Ngar ngaq miqyaq-aer naeq-euq taqmaeq laer par daeq-ar-iq garkawv kawv. Heugar aryaer huiq-eu smr jeq jav nga. 1 Gawrliqtu-euq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 13 lafkhoer lof-aer taq nga lawr. Nymr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, heu smr jeq mae. Heu smr jeq-eu lafkhoer, aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Sharnoeq shir nawr, Yeqsur dawq ngaeq-eu teu nav ngaeq keuv nga. Jan-eu jeq, noeqtmq jeq, heu nyiq jeq-aq ghoer-eu gaq-eu jeq nar maqhuiq-a laer. Aqjeq mir-a, nawr ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-eu nar, nawqmiq-aq jancoer ma. Maqjan coer-a. Nawr ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, iqbir bae jancoer mae-aq, maqjan coer-a. Nar saqsaq lar ngae, Yeqsur Kali-anr maqgaq-eu tsawrhaq Yeqsur Kali-anr jan mae-aq? Nar aqjeq mir-aer jan-a der-aq, Yeqsur Kali-anr gaq-eu mir-aer. Haiq laer dawqtsuif nar heulof bi lar laer noeq nae ngaeq nga de. Tiqpov nar nar, jan-eu jeq maqsaq-anr ka jir saqlaq aer-eu laer par pyeuf-ir nya nawr lawr. Heu maqngeur nga lawr. Nar der-aq, Yeqsur Kali-anr gaq-eu baqdanae iqnan Kalizaq geuf-eu jawr maqngeur laq? Teumirnae iqbir nymrcif-aq ghaq-eu lof bifsaq saq ma lawr. Iqbir gurmeu-eu gaq-eu baqdanae nawq-eu miqyaq laer pyeuflar maqde laer tsawrmawq tsawrkar cavgaq naeq jeq pyeuf nga lawr nymrcif-anr lawr. Nar aqyawf jir ngeur mae yawbae. Iqbir heu ngaq jir-aq bipyeuf ma laer ngar guiqlanq sharnaeq-ir mawf-eu ngeur mae-aq, tsawrmawq tsawrkar kur uiq nae lawr-iq cavgaq naeq jeq pyeuf. Teumirnae iqnan nae nar nawnyaf aqkar daefdzeur yaf-euq lof-aer maqpar dur mae de. Iqnan nae nar aqcawq yawqghaq navluf or iqbir-aq nya miqyaq-aer yawzaq marmar-aer kawq tae pyeuf-ar maeq laer nga lawr. Yawbae keuv-aq kawq-awr pawv jeq nga. Kawq-awr pawv. Teumirnae laq, teumirnae iqnan ngar ghaq bifnaeq mawf-eu nar yawawq laf laer aqdui haq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, noeqtmq jeq bipyeuf-awr nae, nar Miqyaer-anr bae jan-eu jeq bipyeuf-awr nae, nar ghoer-eu gaq jeq bipyeuf laf. Nar ghoer-eu gaq jeq nae aqdui haq-euq lafkhoer ganrdzanq-anr nae mqmaq maqbyav jir laer aer nga maqshir-eu keuvni, aqdui haq daef davle kar-eu yawqghaq navluf de taef-aer maqngeur lawr-iq Miqyaer bosav luf.